Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off as friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. Hello viewers, কেনে আছে আপোনালোক? আজি আমি যাব ওলাইছো টিলিঙা মন্দিৰ। লগত আছে আমাৰ অনুপম দাৰ এই গাড়ী চলি আছে। ৰাস্তাৰ মাজতে ৰখিলো। তাকে অকমান ফটো চটো লওঁ বুলি ভাবিছো আৰু আপোনালোকৰ লগতো অকমান কথা পাতি লৈছো। যদি চেনেলটো প্ৰথমবাৰ আহিছে তেনে চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি লওক। ভিডিঅ'টো যদি শেষলৈকে চাই তেনেহলে জনাব কেনে পালে কমেন্ট কৰি। আমি একো কথা পতা নাই সেইবাবে নো কপিৰাইট গান এটাকে শুনি লওক আপোনালোকে। Sometimes I'm feeling high, but sometimes I'm feeling low. I wanna stay inside, I could call my bed my home. I've been trapped inside my mind, that's what keeps me in the zone. I think that I'll be fine, but I do not really know, yeah. It's too late for me, not too late for you to be great, you see. The pain's worth the truth, I don't wanna be just someone that's new. I speak my mind so free, so you could hear the truth. Yeah, I know that we all have fear. In the back of our minds we hear the devil that's in our ear. Let it push you to see more clear. I don't wanna think about the pain no more. Everybody's not the same. We all open different doors. Yeah, we've all got different brains. That's what keeps starting these wars. I just stay within my lane. Hope my words even score. I just try to keep it real. Find a way to buy a meal. Find a way to make a deal. Find a way to help us heal. I don't wanna have regret. That's what pushes me to get everything I wanna get. Work with every single breath, yeah. I know that we all have fear. In the back of our minds we hear the devil that's in our ear. Let it push you to see more clear. I know that we all have fear. In the back of our minds we hear the devil that's in our ear. Let it push you to see more clear. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams. रोड अभी जाएंगे हम शॉर्टकट तो निकलेंगे डायरेक्ट टिलिंगा मंदिर रोड। तो देखते रहिए आगे आगे क्या होता है। क्या है भाई? ऑफ रोडिंग लेकिन ये बाइक नहीं है लेकिन ये बाइक ऑफ रोडिंग की नहीं बनी है। और ये रास्ता अभी बन रहा है। ये रास्ता तो बनी है और क्या ब्लॉक रास्ता बनाया है। तो यहाँ से शुरू होता है हमारे मज़ा।
আৰু বেছি দূৰ নাই খুবেই কম খুব কম অকণমান আৰু তো এতিয়া আমি তিনিচুকীয়ালৈ যোৱা মেইন ৰোডটোত ওলাম এয়া हमें यहाँ से शुरू होता है हमारा जर्नी के एंड Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when টিলিঙা মন্দিৰ অহা নাই আহক এবাৰ চাওক আহি ভাল পাব ইয়াত বেছিকৈ আহে ইয়াত আৰু কাৰোবাৰ যদি কিবা আশা থাকে ইয়ালৈ আহিব পাৰে টিলিঙা বান্ধিব পাৰে তেতিয়া আশা পূৰণ হয় বুলি কয় সো ফাইনেলি আমি আহি পাই গ'লোহি টিলিঙা মন্দিৰ এই গছজোপাৰ পৰা অলপ আগত আছে টিলিঙা মন্দিৰ সো আপোনালোকে এবাৰ আহক अभी हम पहुंच चुके हैं आप लोग देखिए दुकानदार कैसे हमें बुला रहे हैं सो अभी सवेरे हो रहे हैं सो दुकानदार भी अभी नहीं खुले हैं तो अभी भी इतना अभी नहीं है पहले टिलिङा मंदिर अभी नहीं होने से हमारा हम लोगों का भी ठीक है लेकिन বাইকখন কোনফালে লওঁ এইফালে থৈ যায় এইফালে থ'ম তো বাইকখন ইয়াতে থ'লোঁ বেছি কৈছে আগ বেটি বেটি লৈ চিনেমেটিক একদম ঘূৰি পেলো টেবুল প্ৰথমে তুমি ধৰি লোৱা ভিডিঅ'টো বৰ দীঘলীয়া নকৰি ইয়াতে সামৰিলোঁ যদি আপোনালোকে ভিডিঅ'টো চাই ভাল পালে তেনেহ'লে লাইক কৰিব শ্বেয়াৰ কৰিব আৰু কমেণ্ট কৰিবলৈ নাপাহৰিব আজিলৈ আহোঁ ইমানতে জয় আই অসম।